فكم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай керла дӀайолош йолчу хьехамийн зӀе юккъара хьехамаш хир бу ладаме коьрта хӀуманах лаьцна. Дийнан шар чохь дуьйцуш дӀахьуш хила езаш яра иза. Делахь тахана кху мархий баттахь жима алссам тидам тӀебохуьйтуш дийца хьовсур ду вай. Таханлера вай къамел хир ду ислам динан баххех цхьа бух буьйцуш, деца-ненаца дика хилар. Уггар сийлахь даккхийчу гӀиллакхашха ду, АллахӀа ша цхьаъ вар тӀедиллинчул тӀаьхьа адаме дина весет шен деца-ненаца дика хила аьлла. Ахьа ала мега соьга: «ХӀора дийнахь ма хуьлу со сайн дений, нанний муьтӀахь». Нийса боху ахь, шеко яц оцу тӀехь. Делахь тахана оцу нанна цхьа керла дика хӀума дан хьовсур ду вай. И нана яцахьарий, вай хӀокху латта тӀехь хир ма дацара. И хьан нана букар яхна-кх, цуьнан могушалла гӀелъелла-кх, корта къежбелла-кх цуьнан. Хьенан дуьхьа? Хьан дуьхьа. И хьан да, дийнахь а, буса а болх беш волу, букар вахна-кх, корта къежбелла-кх цуьнан. Хьенан дуьхьа? Хьан дуьхьа. Хьан дена а, нанна а тахана цаьршинна хӀун дика болх бан воллу хьо? Нагахь санна хьо тахана и шиъ долчу хьажа хӀотта воьдуш валахь, хьайн и шиъ долчу вахар къаьсттина хилийта хьаьжний хьо? Ойла йиний ахь хьайн дена а, нанна а совгӀат эца? Сан дена а цхьа совгӀат, сайн нанна а цхьа совгӀат хьур ду ас аьлла. Нанас хатта мега: «ХӀунда эцна ахь хӀара?» Дас хатта мега: «ХӀунда деана ахь хӀара?» Ахь ала цаьршинга: «Тахана санна хӀора шара мархий баттахь шуьшинна совгӀат лур ду ас Дала мукъалахь». Хьайн нана кхечу махкахь ялахь, цуьнца зӀене ваьллий хьо? ХӀинццалц ахь цуьнца къамел 5 минотехь динехь, хӀинца 15 минотехь къамел де цуьнца. Нагахь санна хьан да а, нана а дӀакхелхинехь, сан хьоме ваша, тахана цаьршинна кош тӀе хӀотта ваханий хьо? Айхьа буьйсанна дечу ламазехь доӀа де цаьршинна. Я сагӀина хӀума ло цаьршинна тӀера, хӀуъа дай, цхьа хӀума де. Шен да а, нана а оьгӀаздахийтинчун хьокъехь къамел деш вац со. Иза-м боккха сингаттам бу. Тахана малх чу ма бузийла, я кхана малх хьала ма болийла, ахь АллахӀан пурбанца и шиъ резадина а бен. Кханенга ма тетта, таханлера де хьайн дена а, нанна а лерина хилийта. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Цкъа а шен дахарехь дена а я нанна а куьйгах барт ца баьккхинчо тахана гӀой куьйгах барт баккха цаьршинна. ХӀинццалц шен ненан когашка охьа ца хиънарг, цигахь ю шуна ялсамани. Ялсамани ца еза шуна? И хьан ненан когашкахь ю хьуна, тахана охьахаа циге. Шен ненаца ца кхетамаш болуш верг, хӀинццехь гӀой къинтӀера яккха иза. Ахьа ала мега: «Бехкениг сан нана ма ю, со ца везаш, со ца оьшуш верг сан да ма ву». И ма ала, тахана мархий бутт ма бу вайна. ХӀай дика дан лууш верг, сихло, хӀай вон дан лууш верг, юхавала. Тахана хьан аьтто бу дика хӀуманаш дан, хӀунда аьлча шайтӀанаш дӀадихкина ду. Цул совнаха хӀокху Рамадан беттан хьоло тӀулг цхьаьна кӀадбо хьуна, тӀаккха муха хир ву деца-ненаца вон? Тахана хьайн берашца а, хӀусамненаца а, я хьой гӀой, хьайн ненаца марха достуш охьахаа гӀо, я хьой волчче марха даста кхайкха иза. ХӀун аьлла хета хьуна, нагахь санна хьо ницкъ кхочуш валахь, ахь хьайн нене аьлча: «ХӀай сан нана, хӀокху мархий баттахь Ӏумрат дан ваха лууш ву со, хьо йогӀий соьца?» Цхьамма ала мега: «ХӀай шайх, нах дукха болуш юкъа ма ю цигахь». ХӀан-хӀа, ахь са ма гатде, АллахӀа атта дийр ду цунна и. Хьан да а, нана а Ӏумрат дан лууш далахь, дига и шиъ циге. Хьуна хьалха а даьлла, лелар дерг и шиъ ду хьуна. Цаьршинна дукхах йолу хан маьждиг чохь карор ю хьуна, и шиъ ду хьоьга ламазе кхойкхун дерг. Баккхийчарна маьждиг дезар, цу чохь Ӏибадат дан лаар хьуна а, суна а чул а алсам деза хьуна. Хьайн деца а, ненаца а Рамадан баттахь Ӏумрат дан сутара хила. Дика ду. Сан нана дӀакхелхина, я ницкъ кхочуш яц ала мега цхьамма, хӀай сан ваша, цкъа хьайна тӀера Ӏумрат дай, шозлагӀа хьайн дена а, нанна а тӀера Ӏумрат де. И Ӏамал е, хьайн дена а, нанна а муьтӀахь хуьлуш. وبالوالدين إحسانا. АллахӀа боху, дика хила ца Ӏаш, хьайн ницкъ кхочучу барамехь сов вала. Тахана хьан да а, нана а реза а дина, и шиъ дела къажийта лууш ду вай. Дела реза хилар да-нана реза хиларх доьзна ду, Дела оьгӀазвахар да-нана оьгӀаздахарх доьзна ду. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.